1981 lub 9 hli, tsis nco lub hnub siab pes tsawg tab nco tau tias yog lub 9 hli. Kuv ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv tseem hu kuv los cuag Vajtswv, thiab nyob txog lub sij hawm xyoo 2019 no kuv tseem tau Vajtswv hlub kuv hu kuv los ntseeg. Kuv tshuav cov kwv tij nkauj muam ib huam tsis kam ntseeg uas yog niam txiv yug ib plab, lawv tsis ntseeg kuv tib leeg ntseeg xwb. Kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug tej zaum yog Vajtswv xaiv kuv thiab hu kuv, kuv ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd peb sawv daws muaj tes zoo siab. Yog li ntawd, ncaj tau koj hnub yug koj puas muaj ib lo lus tias ua Vajtswv tsaug li cas ces koj muab tham rau peb sawv daws. Haleluyas, ua Vajtswv tsaug. Vajtswv pub peb sawv daws muaj sia txawj muaj hnub yug yog Vajtswv pub kuv hnub yug, kuv yuav los ua tim khawv txog kuv ntsis kev ua Vajtswv tej qho me xwb tsis muaj sij hawm ntev ntev yog. Ces kuv ua Vajtswv txoj hauj lwm yog xyoo 1997 98, mas kuv ua los txog rau xyoo no yog 2019. Mas ntu sij hawm kuv ua Vajtswv tej nuav tsis hais kev nyuaj siab, tsis hais kev muaj ntxuag los kaus muag los muaj, tsis hais kev ua dab tsi los muaj nyob rau kuv lub neej ntu sij hawm 22 xyoo no. Mas yog li kuv xav tshaj tawm rau peb txhua tus tias peb, Vajtswv pub peb yug los, Vajtswv muaj hom phiaj rau peb kom peb nrhiav kev paub Vajtswv tes hauj lwm yog. Kuv ua Vajtswv txoj hauj lwm no mas kuv tau ntsib ntau yam teeb meem kev nyuaj siab tab sis Vajtswv yeej tsis txo kuv tseg. Hnub no kuv tseem muaj lub sij hawm xawv tau ntawm no hais peb mloog ua ke thiab yog lub sij hawm zoo uas Vajtswv pub kuv los ua neej nyob. Kev ua Vajtswv hauj lwm no mas tsis muaj sij hawm los piav txhij txhua rau peb tab sis zoo li Vajtswv txoj lus tias tus uas Vajtswv hlub Vajtswv qhuab Vajtswv nplawm tiam sis Vajtswv nplawm tag Vajtswv hlub li qub no mas kuv paub tias kuv lub neej yog raug Vajtswv hlub, Vajtswv coj kuv ua ntu zus, tsis hais kev ua Vajtswv hauj lwm, tsis hais kev ua noj haus los Vajtswv yeej tuav kuv tes, ntawd kuv ua Vajtswv tsaug rau qhov no thiab yog. Yog li ntawd peb sawv daws puab tes zoo siab ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd hnub no ncaj tau koj hnub yug koj puas muaj ib lo lus dab tsi hais ua Vajtswv tsaug? Kuv ua Vajtswv tsaug, kuv tseem muaj niam, yog txawm lub sij hawm no ces lub sij hawm tam sim no kuv niam tseem tau yug kuv, yog lub sij hawm no kuv niam tseem hais kuv ntxhais tab sis yog kuv lub sij hawm yug yog kuv yog lub 28 lub 12 hli xyoo 1988, yog ntawd kuv vam thiab ntseeg tias yog lub sij hawm no ces peb cov thawj coj nej coj tau hnub yug, yog ntawd ib qho zoo tshaj plaws. Kuv tau txais yuav Tswv Yexus xyoo 2007, ntawd kuv tau txais yuav Tswv Yexus. Thiab thaum kuv pib ua Vajtswv hauj lwm ces yog xyoo, thov txim, kuv tau txais yuav Tswv Yexus xyoo 2006, ntawd kuv mus kawm Vaj Tsab Ntuj rau tsev kawm thiab nrog cov me nyuam mus kawm ntawv ces kuv tau txais yuav Tswv Yexus thaum ntawd los thiab cov thawj coj ho kom peb mus ua ib yam RC, ces muab ib cov nyiaj lawv cov tas lees no coj los yuav cov, peb kawm Vaj Kub tuaj ces peb muab cov nyiaj ntawd coj mus yuav ib cov ntoo qhob lig. Yog ntawd thaum peb kawm tag lawm cov thawj coj kuj peb cog lus saib peb yuav ua yam hauj lwm dab tsi, ces kuv tau cog lus rau Vajtswv hais tias kuv yuav los ua thawj coj coj cov hluas. Rau qhov thaum ntawd peb tsis muaj cov coj cov hluas ntawd, tab sis kuv cog lus ntawd tam sim no xyoo 2007 ntawd kuv pib los ua Vajtswv hauj lwm yog tus uas coj cov hmov peb, tau coj cov hmov peb los ntawd kuv tau txais txoj koob hmoov, Vajtswv pub kuv los ua tus uas coj cov ntseeg lub neej nrog kuv pheej ua Vajtswv hauj lwm mus li. Kuv zoo kuv hu peb cov txiv tsev, tsoom leej tsoom tug, yog Vajtswv xaiv peb yam hauj lwm dab tsi twg peb cia siab rau Vajtswv, Vajtswv siv peb mus yam hauj lwm pub rau Vajtswv. Yog li ntawd peb sawv daws npuaj tes zoo siab ua Vajtswv tsaug. Yog li Vajtswv tsaug rau cov thawj coj, peb tus tib neeg, ib tug tus ib leeg neeg twb muaj ib hnub yug, vam thiab cia siab tias peb tus tus twb muaj hnub yug. Yog peb tsis ntseeg Vajtswv, kuv twb tsis paub tias hnub yug yog hnub twg. Peb ntseeg Vajtswv, Vajtswv coj peb lus, peb yuav paub tias hnub no yog peb muaj hnub yug. Yog Vajtswv tseg peb txuj si thiab kws hnub twg yog hnub kws peb yug peb li paub tias ua hnub yug yog hnub no yog hnub kws zoo kawg nkaus rau kuv hnub kws yug. Hnub no yog kuv yug los hnub 18, 2009. Kuv yug ncaj tau hnub yug lub 9 hli hnub 18. Zoo siab ua Vajtswv tsaug cov thawj coj tseem nco txog kuv hnub yug, tseem npaj ib qho zoo siab rau hnub yug los kuv, ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd peb sawv daws ua tes zoo siab. Yog li ntawd hnub no ncaj rau koj hnub yug koj puas muaj lus ua Vajtswv tsaug no hais rau peb sawv daws. Koj puas muaj lus ua Vajtswv tsaug hnub no ncaj rau koj hnub yug? Ntej no ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tus tsim peb los nyob rau ntiaj teb no. Vajtswv pub peb los yug, yog li ntawd Vajtswv tseem pub peb rov qab los nco txog peb hnub yug. Yog li qhov no yog qhov kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd peb sawv daws ua tes zoo siab. Hnub no ncaj rau koj lub hnub yug koj puas muaj lus ua Vajtswv tsaug? Kuv ua Vajtswv tsaug, ua ntej no kuv ua Vajtswv tsaug rau nej cov thawj coj uas coj peb cov txiv tsev uas nej tseem muaj lub sij hawm los npaj lub hnub yug rau peb cov txiv tsev txhua tus ntawm yus niam yus txiv lawv twb npaj tsis tau rau yus, tej zaum lawv muaj hauj lwm los lawv npaj tsis tau rau yus los nej cov thawj coj tsaug nej tseem muaj lub sij hawm los npaj ib lub hnub yug rau peb cov txiv tsev los peb paub hais tias peb muaj ib lub hnub yug. Thiab ib qho ntawm kuv tus kheej kuv xav ua Vajtswv tsaug uas kuv yog ib tug muaj mob muaj nkeeg ib puas tsav yam, kuv tus kheej yog Vajtswv ua tus pab thiab tus pub rau kuv, kuv thiaj muaj txoj sia nyob rau hnub no, es thiaj tseem tau ua lub hnub yug rau hnub no. Ib qho kuv yuav ua Vajtswv tsaug kawg los vim tias tsis muaj Vajtswv pab kuv, ces kuv twb tau tso tej mob nkeeg uas tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm, tiam sis Vajtswv ua tus pab thiab tus cawm kuv txoj sia, es kuv thiaj muaj sij hawm nyob es kuv ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd peb sawv daws ua tes. Hnub no ncaj rau koj lub hnub yug koj muaj lus ua Vajtswv tsaug, koj muab hais rau peb. Ua Vajtswv tsaug ua ntej, ua Vajtswv tsaug Vajtswv tseem pub peb muaj hnub yug, muaj niam muaj txiv, thiaj li muaj peb, muaj niam muaj txiv lawm thiaj li yug tau peb. Yog li ntawd, kuv tseem yug kuv ncaj rau hnub 27 lub 12 hlis xyoo 1976. Yog li ntawd kuv ua Vajtswv tsaug. Thiab qhov thib ob, tshwj xeeb yog cov thawj coj ua nej sawv daws tsaug nej tseem tswv txij ib qhov kev hnub yug rau peb, peb ua Vajtswv tsaug, ua nej sawv daws tsaug. Peb sawv daws ua tes. Yog li ntawd peb twb los, cov txiv tsev uas ncaj hnub yug ces lawv twb muab lawv txoj kev ua Vajtswv tsaug lossis kev ua tim khawv hais rau peb sawv daws tau mloog tag lawm. Yog li ntawd ntxiv no mus peb sawv daws peb mus zaum tau yog peb yuav nkag rau kev ua si.